Maikanem Abilin. Kinapalabas, impakpakaasin ni Rina kini Mayor Simon Alban, asan na kuman nga iraman ni Victor nga ipapatay. Gaputa saan na kabalan na mapukaw ni Victor. Iti papanay di kabisera. Imawag iti telepono da Victor. Ket ni Ami tinakasungbat. Saan anasarkadan ni Ami ti pungtot na, idinaamuan na ani Rina ti adda iti bangir alinya. Iso nga intupak na ti telepono. Naman mo't ni Victor kinidado akayat nga ipapatay ti Mayor daytoy ken ti pamilyana. Agraman ti komentarista ken dagiti amin a rebelde nga agkunkuna nga inaguman ti Mayor dagiti dagdagada. Gapu iti dayta, imbaw ni Victor dalando ken ansong tapno umungan da amin dagiti kakadwada idi iti kuta ket ipanda iti mansyon da Victor. Iti sabali a bangir, saanen ang nagsubli ni Elizabeth iti mansyon da Victor, no di ket naglayon iti balay ni Padre Ismael akabsat na. Karabyan na, sana makaturog da ito'y idi adda nagtuktok. Itagagayem, adtoin ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin! Sumiri pa kiti tawa. Ilukais ko ti kurtina. Inayadak tapno saan ang makadlaw ti tao di tarwana. Ni Manong Ismael. Wan, iso, ni Manong Ismael dayta. Elizabeth, ilukat mo tiri daw. Manong. Wen, siyak ading ko. Oh my God, agawa am ti sumrag. Aday ti kape, Manong. Sige, agkape kan. Agyamanag. Anya tinapasamak kan ka. Sinapsapol da ka da Manong Victor iti nangitin nagandagiti dake sa tao kan ka. Ngamawan ka. Manong, isalaysay mo kanyak tinapasamak kan ka. Jak am mo lalaki tinang pereng kanyak. Jak ida na ilasin. Tarabi idi. Binugbogdak. Nakapuutak langin idadakon iti diraas. Anya? Inkarigatak iti tipimanaw iti dayjay diraas. Manong? Kinabailak babaan ti tulong ti Diyos kanyak. Ha? Nagpatulong ak itinadanon ko abalay ijay. Adda balay ijay? Wen. Adda. Nalingad abalay. Balay ti may sana saya ti panagpuspuso na alakay. Inagasan pinapigsanak, inasikaso na kiti husto. Agyaman ak Manong, kunak nunatay kan. Saan niya itulog ti Diyos amatayak ading ko? Gaputadyak pa'y nalpas ti misyon ko itirabaw ti daga. Kunak nagnanayonin adi ka makita Manong. Agyaman ak ta nagsubli ka. Kat no asino man dadya at dakas at tawa ng dangrang kanyak. Ni Apo Diyos langin ti makam mo. Amom ka di no asino da? Ha? Awan sa bali no di dagiti pasurot ti Mayor. Anya? Kat amom ka di. No asino ta kinakam itinapasamak kan ka? Asino? Am-am-mam? Ti Mayor. Ti Mayor? Wan, Manong. Awan sa baling akin nakam itinapasamak kan ka. No di ti Mayor. Anya? Nasakit tinakam ko iti Mayor. Gaputa awan ser-serbina a tao. Elizabeth. Kagurgurak launay. Tumukno sa dilangit ti gurak kan kuana. Maawatan ka ading ko. Di ka mababalaw no kasta tiriknam kan kuana. Sika Manong. Iti daytaan amuam. Saan ka kadi agumura kan kuana? Nga isut akin nakam iti napasamak kan ka. Impapatay na ka, Manong. Oh. Kastalaan ti sungbat mo. Agsinaay kalaan. E dinto tadandanikan na tay. Rumbong akaguran ti Mayor, Manong. Elizabeth.
Kagurgurak unay ti mayor, agraman ti asawa na. Dakes da at ao, awan serbida, tirumbeng kadakwada kat matay! Inak man lasong batan ti telepono. Hello? Hello? Ti boses na. Kasla... sino da ito'y? Ni Padre Ismael. Padre Ismael! Sika ka ding agpaiso? Padre, kumusta kan? Sa dino ti ayan mo? Victor! Ma'am Carlota! Ni Padre Ismael! Anya ti bagbagam, Ella? Hello, Padre. Sika ka di talaga dayta? Wen, siyak na Ella. Sa dino ti ayan mo, tamapan kami dita itamot laeng. Adag ni ti balami. Sa dino dayta, umay kami itamot laeng. Sige na Ella. Dumnod ka. Kay bagak noan niya banda ti pakasaragan niyo ti balami. Sige, Padre. Ibagam, taumay kami itamot laeng. Wen na Ella. Anya ka, Noela? Dumdum nga ga, Padre. Iti daytoy Amanda. Saan nga taaday tadakkel abalay nga asol ti kolor na? Wen, isumot ti ko na ni Padre. Intayo. Bumabata yun, Victor. Intayon, takitaon tayo. Ha? Dayan Elizabeth. Inlukat na ti gate. Ungag paiso. Ni Elizabeth dayta. Tulungan ka nga gisagana iti taraon, Elizabeth. Saanan, Auntie Ella? Siya kon. Tulungan ka. Agyaman nak, Auntie Ella. Elizabeth? Adda ka din nasasauday di apong mo asela? Maipapan kadagiti dadakkelyo? Ha? Saan na ka di anaibagakan ka idi no asino ti amayong agkabsat? Ilibak ko. Kwa, Auntie Ella. Awan mo tinaybagbagad ay di apong sela. Apay, amuyo ka di no asino ti amami? Ha? Kwa? Saan? No kasta. Inlimad at talaga ni Nana Sela ti maipapan iti amada. Iso asaanan arumbang nga ibagak kadakwada. Agtalinaed apalimad. No asino man ti amami kini Manong Ismael. Saan ako nintrisado, Auntie Ella? Gaputawan mo't laang serserbi ng ama. Ha? Apay akastati ko nam, Elizabeth. Tano na saya at kumang ama. Saan kami kumaan nagsina iding agkabsat? Asaan kumaasabali at tao tinang ipatag ka na ngaywan kada kami? Elizabeth. Iso akagurgurak unay no asino man ti amami. Ket jak pagtatakkunan ama kita ken makaamam mo. Iti pa ng paltog ti mayor kan ka. Saan ka kadi napuntaan? Ti pan nakabetak ti bibig ko. Kandag iti limit litom apaset ti bagik ti makita kanya. Awan ti gapuanan ti paltog. No daman sugat ko. Dagiti garumyad ko siguro iti panangitapok da kanya iti deraas. Nasayat nga Rod, ta saan ka napuntaan? Pinaltugan na kakano ti mayor. Namindwa, kalpasan nga intapwak da ka iti deraas. Anya? Dakes at talaga ti mayor. Ngam nasayat mat, ta saan da nagbaliga ng patay kan ka? Naglagan ti riknak iti mayor. Ngam apay akas ti tinaramid da kanyak. Anya ti basol ko kinkwana. Padre, Jack amo na niya tinagbasulak kinkwana. Taapay akas to'y tinaramid na kanyak. agpakada kamin, Padre Ismael. Kat ulitek, agannad kayo akanayon. Numabalin ko ma, intayo amin na ni mansyon, tayo kayo ngagnad.
Agyaman ak manong Victor. Ngem, di kay agdandanagin kanya. Sige. Agpatuloy kami, Padre Ismael. Agan-anad kayo. Manong Ismael, anya ti plano mi ti daytoy a napasamakan ka? Saan ka kadingag daron? Saan ading ko? Anya? Dinamag ni manong Victor dayta kanyak. Ngem ko nakasaan. Anya? Apay, agdadata adandani na kan pinatay. Dakkel abasol day tangin naramid daken ka. No ar-arigan kat agsusukot akaso ti maipataw kadakwada. Gapo iti naramid daken ka. Sa anak nga gibalas. Manong Ismael. Sa anak nga gibalas, Elizabeth. Ni Apo Diyos langin ti makaammo ka dagiti tao ang nakabasol kanya. Boss Bart, mapantan iti kotsay. Nagsublitan inji pasdag. Kailim ko ti babae. Imusak lang ito'y sigarilyo, tungan. Tengah trabin, mandatapay lang dito kabisira. Salbag tumod na dyan babae. Inargari na ka. Kit nagpapusoy kamatan. Nabayag ngayon uray ka, bas. Hala. Intan iti nang iparkingan ta, iti kotse. Nangag mo ka ditong an. Uwan, boss. Nangagot ti batang-tang ti kampana. Apay ngay. Asino tinang batang-tang iti kampana? Anya ti kahit asawan ti pan nakabatang-tang ti kampana. Boss. Dalalya ni Padre Ismael. Pagadara mo to'y kutsita intan. Sumgara kon, boss. Lakay, agreeing ka man. Agreeing ka. Nangag ko bakit? Nangag ko ti panagbatang-tang itay ti kampana. Nangag mo matgayam. Anya nga taday jay. Nabatang-tang manen ti kampana iti kastoy at nga trabi. Kuna edi ni Padre Ismael. Ano kasta nabatang-tang ita ti kampana. Kaya't asawan day ta. Nagpagad ti biyag na. Kaya't masawan at dantipadi. Jak amaw. Hanggang kaslag danagak. Ngamin. Ay, jak amaw lakay. Jak mailawlawag tirik na. May mbag nagsapam, senyor. Sinapsapak ti may dito yung mansyon. Tanda kaya't kung ipadamag kan ka. Adya na ito, Bart. Alah, ikamot mang timpla ti kabim. Saanan, senyor? Kanya nga rin ti kayat mo ngay baga. Senyor, ti Padi. Si Bibiang. Impugsum kanyak ti aday tingiwat mo kape, senyor. Ulit mo ang timpagang, Bart. Si Bibiag ti Padi, kunak, senyor. Iya. Kasano ang maipagam ti kasta? Idi ngamin rabi, senyor. Tangat rabi, nangagni na batang-tang ti kampana. Ada kami di kabisera iti daydi agundaway. Iya. Kasano itan, senyor? Saan ka makasigurado no si Bibiag ti Padi? Butang-tang lang ti kampana tinangig mo. Saan mo nakita mismo ti Padi? Sa dino ti papanan nyo, Papa? Rumuara kiha. Kunak no agina na kayo pa'y. Asaan kayo pa'y amapan iti munisipyo? Saan pa'y? Ngum rumuara. At talak kayat ko apanagnakan. Ngaan niya? Pankak no si Bibiag ti Padi. Awan matatao dito simbahan. Awan tinakitak na tao di tarwar. Ngagpapan dito'y unag ti simbahan.
Awan mat ni Padre Ismael ang makita. Mo talaga mat lang asibibiyag pay. Imposible mat ngamin asibibiyag. Awan makita dito yung nagdisimbaan. Rumarak man langan. Jackpot yan, anak kalasa tipadi. Mayor Alban? Ha? Naklaat ka ko na nagkakita kanyak, Mayor. Padre Ismael. Wen, siyak, Mayor. Anya ti aramidan ni Mayor Alban kini Padre Ismael. Itatanatakwatan na si bibiyag gayam ti padi. Gagayem. Di uliwan na dinggan ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. May kanem abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Rebutazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. May kanem apin.